Ka'dinto Mas Rasuki jhughân Mas Ning Trisnawati. Ampon alongghu neng è panggung. Kaangghuy narèma mantan duwâ' sè bhâdhi èessa'aghi nadhâr èpon anglèbâdhi sakanca Rukun Family. Èngghi, cangkolang. Langkong dhimèn dhâri sè seppo, saos, ghi. Bânnè dâ' remma, Lè', mata ta' patè paddhâng. Atas nama panyo'on dhâri Alè' Samsul jhughân Alè' Musawida. Ponapa polè bhisan binè' Alè' Riwahna jhughân Alè' Erniatun, ka'dinto bhâdhân kaulâ bhâdhi ngessa'aghi niyattèpon. Ana' Idham Kholid, jhughân ana' Fira Eni, ponapa polè ana' Dina. Jhughân sadhâjâ familièpon ngèrèng siap ongghâ giliran kaangghuy aparèng du'a restu dâ' tello' pangantan ka'dinto. Ana' bulâ Idham Kholid sè ghântheng. Napè polè Fira Aini na' Dina, saotong ghudhika pangaro. Ètèmang dhika dhu kalèna, ètèmang dhika dhu kalè. Na' Kholid. Panyo'on dhâri bulâ Lè' Samsul, sè duwâ' mandhâr jhudhuwâ. Èkanèyat kabilan mola Lè' Musawida, malem sanonto tekka ongghun. Na' ana' Kholid, ana' Fira sè raddhin, lè-bâlâna bânnya' ngèrèm. Èkanèyat Lè' Samsul, dhika bilâna mola sè ghântheng. Sanonto dhika tekka ongghu, Lè'. Sanonto ma' tekka ongghu, Samsul. Sè nèmang nèko' kampa, pangantanna nèko' tello'-tello'. Mon rèng èman cè' tadâ' tokarra na' Kholid, parèntana maddhâ' toro' na' Fira. Na' poto, dhusa kalangkong pangèstoèpon tang dhilè' ennom. Dhusa kalangkong Jhughân ana' Vina, ajhânjhi rèng seppona ta' kèra lècèk. Sanonto tekka tantona padâ samporna, Samsul Riwana. Rowa ribut pon marè ngèrèm, napè polè tarètan Apsan-Apsan. Ta' katèngghâlan nèko Pa' Masor. Rowa Ridwan jhughân padâ ngèrèm. Sè sabisana padâ arassa Riwana. Nyabâs ana' padâ rokon Samsul, padâ rokon-rokon. Bilâ padâ ngangghuy kalambhi biru, tantona ma' pon dhâ-padâ èkajhânjhi molaè dhulu ta' èngghi Pa' Haji Iksan. Pangaterrona Samsul nèka padâ tèbâ ta' èngghi Sahri. Hiburanna nèko rupana pamili. Kapolong bân kowadhi duwâ' putri Cisanawi. Tarètan Marwat jhughân Eri, sè dhâri Jakarta. Nèko ca'na Riwana ma' soro ngèrèm ta' èngghi ka Matawar. Nèka menang parapon, marè ngèrèm. Nèko grup bâliyân, grup Jakarta Antor sè dhâri Sumenep. Nèko Pa' Nihlam, padâ Kholil pon padâ ngèrèm sabâghi. Nèko Suwâki ellè', grup Jakarta, ana jhughân grup Bali, grup Sumenep nèko pon padâ bâdâ. Kèng èstona dâ' tarètanna Samsul, Samsul. Wadana lè' ma' duwâ' putri, kaduwâna Haji Ahmad. Ketika pon ètekkanè, rasa bhunga lè' duta èpadâ. Rasa bhunga Malem sanonton dhika ètèmèng. Mon anèka la palana, apa bhâkalana panèserrè manolit. Ajâtto dhika pon tekka ana' ghânteng. Nèka mo'awapan ongghâ jhughân, ta' sama sakalè nanta'aghi rèng kanca. Sasabidhâna pon padâ tèmbhâ, nèyatta pon padâ tekka, pon padâ tekka ka riwana. Pon teppè janji sè seppet, malem samangkèn sè kaduwâ cè' bhungana. Mangantanè pottra sè duwâ' Ka' Samson. Rowa Vina, ma' cè' artèna ghi-naghi. Dubâ' sapatè ka sè atantanè. Sanonto dhika na' cekka' janjina. Janji sè saponapa padâ ètekkanè ghi-naghi. Bilâ apolong mara ènèka mat awan. Bhungana mè' tadâ' padâ, tadâ' padâ. Nèyatta mè' sè sapala mat awan, arassa Ka' Samsul bân Bu Musawida. Ngapas ana' bilâ padâ rokon, la-bâlâ atè jembhâr mè' tadâ' padâ. Ponapa dâna neptebbhi janji sè bilâ. Nèko Ka' Samsul lè' bân Ka' Riwana lè' Tres, anèko sè sapisan. Akalambhi lè' nèko dhâ-padhâ bilâ ngabâs ana' pangantan. Jembhâr bhunga rassa. Ana' Vina. Duma' sakèng ara so'ot dhâddhi nyalè so'ot dhâddhi ka ana' Vina. Nèka karibât pon ngèrèm jhughân sè andi'na parlo duwè. Anèko jhughân bâdâna Pa' Surana. Dini Ayana Citra jhughân nèko Anton sè rajâ atè, sè rajâ atè, atè. Sakalangkong sè molja, Pa' Kalèbun Cipaong, Pa' Yuyut wa' ngèrèm li-bâliyân nèko Ka' Mojib mabâli nèko tompangan. Jhughân bâdâ tarètan Daini, Ka' Suwâgi ta' katèngghâlân, Apsa jhughân nèka ngèrèm li-bâliyân. Mas Alai sè dhâri Kalimantan Barat. Mila Mat Awan nèka dhâri Sumenep, mè', dhâri Sumenep, Rama Irsa. Tikara ngalèt atamang dukalè, ghellâ' sè sèyang ètèmang Ma' Yanina sanonto ètèmang Rukun Family. So'ot ongghuna tika pangarowa Ka' Sena ta' katèngghâlân. Napè polè jhughân Ka' Saini, wa' jhughân mabâli tompangan, mabâli tompangan Ka' Poto. Wa' bâdâ dhungan sè seppo, Pa' Musa Wida, jhughân Bu' Musa Wida. Bilâ Samsul, bapa'na Holib, Musa Wida, Mama Holib, bilâ ka'riwâna nèko Mama Nafira, Aya Nafira. Ka' Nono ta' katèngghâlân Pa' Yuyun. Saudara ayana Iqbal, apa Saputra Madura, Pak Rifa. Kaulâ mon jhâ' katikana, Sanastika pabakalan tertolong satika akapit kinaki. Nèko matrawi panèka abu empon nongka. Napè polè ramana nèsèn, Ka' Sura ta' katèngghâlân. Napè polè anèko tarètan Mamat, Mamat. Mon anèka materi pantona dâri Bali, Ka' Ribot, ollè la ta' katèngghâlân. Mamat Pitumbay, Ka' Rasidi, ta' ro-mèro. Mon anèka ollè nyamana lè', napè polè Rasidi, satarètan bân Nawi, lè' satresna. Ta' katèngghâlân, aghâruwa tongghâna Ka' Mata, ipon Haji Sahrawi nèka pon ongghâ jhughân. Haji Ahnawi, èko majâdi' napatana gigi. Sasabisân bilâ padâ ajhânjhi, along-polong sè kaduwâ cè' sampornana. Pak Haji Ahnawi, Pak Kalèbunna Cikampor, Pak Rifa ta' katèngghâlân Ka' Samson. Ngolok kalè' bulâ è diyanto sè èkoca' kacong bâli, sanonto pon bâdâ dinto. Ka' Ahmawan ta' katèngghâlân. Napè polè nèko jhughân Jakartaan, Sumenep Atmawan wa' pon bâdâ. Kaji Sahrawi pon ngèrèm jhughân, Ji Ahnawi bos dua putri. Sana sampèyan rèng ta' andi'. Mas Alaisya dâri Kalimantan Barat, soro ongghâ polè, Kok Edianto, Kak Mat Hawa. Sangantikana ka eppa' omma sè jhâ' jhâu. Na' Wira, kanèserrè eppa' bân omma, ollè ta' parcoma karjâ dhika. Pamèntana nèko pon ètoroti, rukun pamili ta' ro-nèro goyang manja. Nèko bâri' ponong kacukan, napè polè karo Ahmawan. Atmawan Pa' Katika lan Haji Ahnawi. Sè kanèyat ponapa dâteppa Ka' Samson. Rowa Kholid ma' cè' ghântengnga, Aini ma' cè' raddhinna, cè' raddhinna. Sè apa-apa kalantar ta' sanèpo-sanèna, mula mojhi tingkatan akamina. Wa' Ka' Ripon, labân Misrata, Rasuki, napè polè ghâruwa Mamat. Wa' Ka' Mujib, jhughân polè bâdâ èpon. Nèko èkanca kabellâ cakka' marghâ bulâ pon sè ngèjhungè. Molaè sapanèka ana' pon toro' oca' karè èkanèyat tadâ' burungnga. Karè èkanèyat tadâ' burungnga Samsun. Nèko mèstana jhughân jhinga'an, anèka nèko tana bakri-bakri. Nèko tarètan Apsara jhughân Mamat Situmayanto. Anèko jhughân pon marè ngèrèm ta' kèngèng. Erwah Dini, ayana Citra, sè andi' ghânèka ma' Citra Mandiri Cisale, sè andi' ghânèka Citra Mandiri. Tarètan Muhammad, ayana Kholil, Pa' Rahmat rupane ko' pon ngèrèm. Rama Abdal jhughân padâ bâdâ dâri èstona dâ' ka ana' pangantan Ci Jauhari. Kalèbun ajhibat orèng nèko ma' ta' ongghâ polè jhikantor. Pon marè ngèrèm, Lè', napè polè tarètan Abdul. Jhughân Pa' Buaton ngèrèm li-bâliyân, Lè', sè akarajâ bulân takèpè'. Nangghâ' rokon pamèdhi, Pa' Buaton. Napè polè nèko Pa' Ima, Haji Sukron ta' katinggalan. Pon marè. Napè polè nèko Haji Ajaya ko, jhughân Lè' Abdullah, bherruwa pon marè. Lè' polana na' Alif, tika bânnya' ongghuna. Nèko polana ku bânnya' ongghuna. Napè polè ro' Suwarasa, Alè' Satra jhughân pon marè. Jhughân kong-langkong Pa' Kalèbun Haji Pathor, èso'ona ongghâ polè Haji Pathor. Kita goyang lagi, bro. Sè sapisan maddhâ' parokon Lè' Samasol. Sè sapisan maddhâ' parokon. suwarsa. Tarètan mohbâr pon marè ngèrèm. Karè sarmo ta' kèra apèsa ta' è Samsul. Karè èkalong-polong jhâ' nyarè laèn, laèn. Nèko ayana Rudi, nèko ca' sè dâri Bali. Tapè polè nèko tarètan suwati-suwati. Nèko Samson, èko nyangkowan rumana. Riwâna ma' madhâddhi kangèrèm polè. Ka' Suhawi jhughân rowa ampon ngèrèm. Mon anèka bhisan binè' sè èkoca' bapa'na Fira, jhughân anèka Bapa' Ripa. Sakalangkong Ka' Santoso paparèngèpon nèka nompangè Ka' Samsul. Ka' Santoso andi' niyat akarjâ, akarjâ. Mon anèko Pa' Yuyut la bhendher sono mabâli tompangan. Nèko ngèrèm li-bâliyân, li-bâliyân. Ma' li-bâliyân. Mèla marè nèko lakè'an, wa' bhisan sè binè'an ongghâ'â dhâggi' ngala'a dhi-budhina. Hah? Ta' osa. Bânnè karè adhândhân polana. Polana èdheng-pandheng enga' Ibu Megawati molaè ghellâ'. Sanonto tika è kèjhunganna Holid Fira jhughân Fina. Anèko napè polè è dhiyâ to? È dhiyâ Kak Rasidi Kholil, Kak Suwagi. Nèko Paman Sindu bhâi. Andi' grup panyakè' ta' ro-nèro, Maman, ta' ro-nèro. Matoro' bulâ dâ' dhika, Na' Fira Kholil, sènga' dhika patoro' uca' ghi-nèngghi. Ka' Ahmawan nèko jhughân ngèrèm li-bâliyân. Ka' Rasi sakalangkong pangèstona, pangèstona, pangèstona. Rowa Mamat, Mamat Situ bhâi Ka' Ahmawan. Mon tantona agrop panyakè' ta' ro-nèro, ro-nèro. Pola janjina, pola padâ taka ribut. Ka' Mis Roto Ayu, pola padâ bâdâ Ka' Mis Roto. Wa' Enianto, pola marè ngèrèm Ahmawan, niyatta pola padâ èkabuli, kacong bâli. Sè sabisan terro ta' nyarèya laènna polè, Pa' Samsun. Niyatta pola padâ èkabuli, ta' nèng Edianto. Sè èkajhânjhi molaè bilâ, bilâ. Edianto lè' molè nèko dâri Bali, Andres sakèng èsto nèko dâ' Ka' Samsun. Ètèngko Daini, dhika to' èsto dhâri nyamana Lè' Tres. Ghânèka tagher tate jhughân. Ana' kaulâ sè kaduwâ, sè ghântheng, sè raddhin, eppa' emma' sè ngajhâ'-ajhâ'. Koco sè raddhin. Kabidhi sè seppo, penutup sè seppo. Alhamdulillah, è malem mangkèn Alè' Samsul jhughân Alè' Mosawida, ponapa polè Alè' Riwahna jhughân Alè' Erniatun ampon tekka hajhât. È nalèka malem mangkèn sè sabhâlâ ampon padâ samporna. Tor jhughân panyo'on dhâri sakanca rukun pamili, moghâ-moghâ ana' sè duwâ' bâdâ'â jhudhu bhâris dhunnya kantos dâ' akhèrat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wal maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wa najata minan nar, wal afwa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ghân ka'dinto bisaos akhèr pamator dhâri bhâdhân kaulâ. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.